Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla çıkarma 1 testinin 10. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. İki sayının toplamları 104, farkları 36'dır. Bu sayılardan büyüğü kaçtır? A artı B eşittir 104. A eksi B eşittir 36. A eşittir 36 artı B, 36 artı B artı B eşittir 104. 2B eşittir 104 artı eksi 36. B eşittir 68 bölü 2. B eşittir 34. A artı 34 eşittir 104. A eşittir 104 eksi 34. A eşittir 70. A sayısı B sayısından büyük olduğu için sorumuzun doğru cevabı D şıkkındaki 70 sayısıdır. İyi günler dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.